بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمرنا بالذكر والاستغفار ونهانا عن المعصية والإصرار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الغفار، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المختار. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد صاحب الخشية والوقار، وعلى آله وأصحابه وذرياته وأتباعه الأخيار. أما بعد. Yang kita hormati dan kita cintai para habaib, para alim ulama, guru-guru agama, para muhibbin rahimakumullah. Puji dan syukur selalu kita haturkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan karunia, limpahan rahmah, hidayah, dan inayah yang selalu kita terima. Dan juga salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh keluarga, para sahabat, zuriat, dan para pengikut beliau. Para muhibbin rahimakumullah, yang ke-71 daripada surah-surah di dalam Al-Quran, yaitu surah yang bernama Nuh, Suratu Nuh. Surah Nuh ini makiyatun, diturunkan di Mekah, wa ayatuha, dan ayat-ayatnya berjumlah samanun wa isyrun, 28 ayat. Para muhibbin rahimakumullah, Nuh adalah nama yang sudah kita kenal, yaitu salah seorang daripada rasul-rasul Allah kepada manusia ini. Di dalam berbagai riwayat disebutkan bahwa Nabi Nuh alaihi salam, beliau itu merupakan awwalu rasulin ursila. Awal-awal rasul yang diutus itu Nabi Nuh. Nabi Adam itu nabi, Idris nabi, kalau Nuh nabi dan rasul. Jadi awal-awal rasul itu adalah Nabi Nuh alaihissalam. Yang kedua, Nabi Nuh itu Abul Basyari Tsani. Nabi Nuh itu adalah bapaknya manusia yang kedua setelah Nabi Adam. Karena disebutkan dalam riwayat, setelah banjir besar melanda bumi ini, maka manusia yang hidup hanya beberapa orang. Ada yang mengatakan 80 orang, ada yang mengatakan sekian-sekian. Walhasil bisa dihitung dengan segera. Kemudian manusia-manusia yang selamat daripada banjir itu akhirnya wafat. Wafat semua. Yang hidup cuma lagi Nabi Nuh sekeluarga. Nabi Nuh, istri beliau, anak-anak beliau, Ham, Sam, dan Yapith. Nah, jadi seluruh manusia yang ada sekarang ini adalah tidak terlepas daripada keturunan Nabi Nuh alaihissalam. Makanya beliau disebut adalah bapaknya manusia yang kedua setelah Nabi Adam alaihissalam. Yang ketiga tentang Nabi Nuh alaihissalam, beliau itu adalah atwalur rusul umra, rasul yang paling panjang umur. Jadi mukjizat Nabi Nuh ini yang jelas bahwa adalah beliau itu panjang umur, mendekati 1000 tahun. Dan tidak ada yang kurang, yang cedera sedikit jua pun daripada jasad beliau itu. Kalau pang mata kaur kada, talinga tutulian kada, gigi ada nang rumpung kada, semua sempurna. Padahal umur sudah mendekati 1000 tahun. Nah, itu mukjizat Nabi Nuh alaihissalam. Antara Nabi Nuh dan Nabi Adam, menurut sebagian riwayat, adalah 1000 tahun. 10 kurun, 10 abad. Yang keempat, Nabi Nuh ini aqalluhum atba'a, orang yang paling sedikit di antara para rasul itu pengikut. Beliau berdakwah siang malam selama kurang lebih 950 tahun. Dapat pengikut cuma sekitar 80 orang. Kan sedikit banar itu. Dihitung dengan dakwahnya Nabi Nuh siang malam, cuma dapat pengikut sekitar 80 orang. Bahkan ada yang mengatakan kurang dari itu. Nah, jadi paling sedikit pengikut itu adalah Nabi Nuh alaihissalam. Yang kelima tentang Nabi Nuh, aktsaruhum adza, paling banyak di antara para rasul yang menerima gangguan-gangguan daripada umat-umatnya waktu itu. Nabi Nuh nabi yang paling sakit. Nabi yang bukan hanya tidak dipercaya oleh mereka, bahkan mereka ingin membunuhnya, mereka menyakitinya, mereka memukulinya, mereka mengatakan Nabi Nuh itu gila dan sebagainya. Nah, surat yang ke-17 ini untuk mengenang tentang peristiwa-peristiwa yang terjadi di masa Nabi Nuh alaihissalam itu. Makanya disebut dengan surat Nuh. Bismillahirrahmanirrahim. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan, sesungguhnya Kami telah mengutus Nuh kepada kaumnya, bahwa peringatkan kaum engkau, wahai Nuh, peringati kaum engkau itu daripada menyembah berhala sebelum datang kepada mereka azab yang sangat menyakitkan. Allah memerintahkan Nabi Nuh agar memberikan peringatan kepada umatnya bahwa kalau kalian masih menyembah berhala, masih kada percaya lawan aku, satu saat nanti akan tiba azab yang sangat pedih. Qala ya qaumi inni lakum nadhirum mubin. Ujar Nabi Nuh, wahai kaumku, wahai umatku, sesungguhnya aku adalah orang yang memberi peringatan yang nyata kepada kalian semua. Ani'budullaha wattaquhu wa ati'un, yaghfir lakum min dzunubikum wa yuakhirkum ila ajalin musamma, inna ajalallah idza jaa la yuakhkhar, law kuntum ta'lamun. Apa yang disampaikan oleh Nabi Nuh kepada umatnya itu, bahwa sembahlah Allah. Sembahlah Allah dan takwalah kepada Allah dan taati aku, kata Nabi Nuh. Beribadat hanya kepada Allah, takwa kepada Allah, dan taat kepadaku. Kalau kalian mau melakukan yang tiga hal itu, Allah ampuni dosa-dosa kalian dan Allah tunda umur kalian sampai kepada masa yang ditentukan. Sesungguhnya masa yang ditentukan Allah itu bila sudah datang, tidak bisa ditunda-tunda lagi jikalau kamu mengetahuinya. Nah, ayat ini menjelaskan bahwa perbuatan ibadah kepada Allah, orang yang bertakwa kepada Allah, itu dengan sendirinya menghapuskan dosa-dosa kita. Innal hasanat yudhibnas sayyi'at. Kalau kita berbuat satu dosa, kemudian kita iringkan dengan perbuatan baik, maka perbuatan baik itu dengan sendirinya menghapus dosa-dosa yang kita lakukan itu. Ani'budullah wattaquhu wa ati'un yaghfir lakum min dzunubikum. Qala rabbi inni da'autu qaumi lailan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara. Nabi Nuh mengadu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujar Nabi Nuh, "Wahai Tuhanku, sesungguhnya aku telah berdakwah malam dan siang." Hasilnya apa? Mereka semakin lari daripadaku. Mereka semakin jauh kepadaku. Falam yazidhum du'ai illa firara. Wa inni kullama da'autuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Ujar Nabi Nuh lagi dalam pengaduannya kepada Allah, sesungguhnya aku ketika berdakwah terhadap mereka agar mereka diampuni dosa-dosanya, justru mereka menutup telinga mereka dengan jari-jarinya dan berselimut dengan pakaiannya, dan mereka terus melakukan ibadah kepada berhala, dan mereka sombong dengan sesombong-sombongnya. Tsumma inni da'autuhum jihara, kemudian ujar Nabi Nuh, aku ajak mereka itu terang-terangan. Dulu Nabi Nuh hanya mengatuk, Nabi Nuh hanya mengajak orang dari pintu ke pintu. Datangi rumah sini, dakwah. Ketuk rumah sebelah sana, berdakwah. Ketuk ke tempat sana, dakwah. Kada mampan. Dicuba dengan cara terang-terangan di tempat terbuka. Tsumma inni da'autuhum jihara. Kada mampan jua. Tsumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Kemudian aku berdakwah terang-terangan, dakwah dari pintu ke pintu, tetap kada mampan jua. Nah, itulah kaumnya Nabi Nuh alaihissalam tadi. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, yursilis samaa alaikum midrara, wa yumdidkum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara. Ujar Nabi Nuh, minta ampunlah kalian kepada Tuhan. Sesungguhnya Tuhan itu Maha Pengampun. Kalau kalian istighfar kepada Allah, kalau kalian minta ampun kepada Allah, Allah akan kirim kepada kalian hujan yang penuh dengan barakah. Allah perkuat kamu dengan harta yang banyak dan anak yang banyak. Dan Allah jadikan bagi kamu surga-surga atau taman-taman beserta sungai-sungainya. Nah, itulah sekilas tentang Nabi Nuh alaihissalam, yang mana beliau mengajak kepada umatnya agar istighfar, agar minta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dengan minta ampun kepada Allah itu, seseorang akan makmur, seseorang akan menjadi kuat, seseorang akan menjadi mulia di dunia dan akhirat ini. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Yang kita ambil daripada beberapa ayat tadi adalah mengenai istighfar. Seringkali kita mendengar, seringkali kita ucapkan istighfar. Istighfar itu artinya su'alul maghfirah, permintaan ampun. Istighfar, permintaan ampun. Maksud ampun itu apa? Wa hiya tajawuz aniz dzanbi wa adamul muakhadzati alaih. Artinya, permohonan ampun itu adalah dimaafkannya dosa dan tidak disiksa atas dosa itu. Nah, itu artinya istighfar. Kita minta ampun kepada Allah, beristighfar ngarannya, artinya agar dosa kita dimaafkan dan tidak disiksa dengan sebab dosa itu. Para muhibbin rahimakumullah. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa may ya'mal su'an aw yazlim nafsah thumma yastaghfirillah yajidillaha ghafurar rahima. Barang siapa yang berbuat kejahatan atau dia zalim terhadap dirinya sendiri, kemudian dia istighfar kepada Allah, kemudian dia minta ampun kepada Allah, dia dapati Allah itu Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Walladzi nafsi biyadihi law lam tudhnibu la dhahaballahu bikum wa la jaa biqaumin yudhnibun fayastaghfirunallaha ta'ala fayaghfiru lahum." Rawahu Muslim. Ujar Nabi kita, "Demi diriku di kekuasaan Allah, andai kata kalian, hai manusia, tidak berbuat dosa." Saduniaan ni urang kadada nang badusanya. Andai kata, niscaya Allah matikan seluruhnya. Allah wafatkan seluruhnya. Dan Allah ganti dengan penduduk dunia yang berbuat dosa dan meminta ampun. Dan Allah mengampuni bagi mereka itu. Nah, jadi dunia ini kalau manusia sesat samuaan akan hancur. Kalau dunia ini baik samuaan manusia, hancur jua. Jadi model yang paling pas itu adalah dalam dunia ini ada yang baik, ada yang jahat. Beruntung orang yang diciptakan Allah sebagai orang yang baik, dan sangat rugi orang yang diciptakan Allah sebagai orang yang jahat, yang celaka. Karena dengan adanya perpaduan baik dan jahat itu, maka seluruh asma-asma Allah akan berfungsi seluruhnya. Kalau orang kadada beisi dosa lagi, napa gunanya nama Tuhan tu Al-Ghafur, Maha Pengampun? Siapa nang diampuni? Siapa nang diampuni? Samuaan baik. Jadi andai sakampungan tu bagus samuaan, kada lawas bakal matian tu sakampungan itu kaina. Diganti Allah dengan penduduk satu kaum nang berbuat dosa, istighfar, berbuat dosa, istighfar, berbuat dosa, istighfar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam sebuah hadis qudsi, Allah berfirman, "Ya ibna Adam, law balaghat dzunubuka ananas sama, tsumma astaghfartani ghafartu lak." Rawahu Turmudi. Wahai manusia, andai kata sampai dosa-dosa engkau itu ke atas langit. Kita ni beisi dosa hibak dunia sampai ka langit banyaknya. Andai kata dosa kita babanda-banda umpamanya. Misalnya sabigi dosa kaya kalikir ganalnya, sabigi dosa kaya kalikir, hibak sampai ka langit penuh. Summa astaghfartani, kemudian kau minta ampun kepadaku. Ghafartu dzalik, aku ampuni bagi engkau yang demikian itu. Nah, ini istighfar. Kaya apapun banyaknya dosa kita, kalau kita istighfar, diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Rasulullah bersabda lagi, "Ma asarra man istaghfara wa in 'ada fil yaum sab'ina marrah." Tidak ada disebut seseorang itu mengekali dosa selama dia beristighfar, walaupun dia ulang-ulang itu dosa dan istighfar sampai 70 kali sehari. Berbuat dosa, istighfar. Berbuat dosa, istighfar. Berbuat dosa sampai 70 sehari, masih dianggap Tuhan baik. Masih dianggap Tuhan bukan israr, bukan satu kejahatan mengekali dosa. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Nah, kemudian lagi kita perlu mengetahui tentang lafaz-lafaznya istighfar. Kaya apa istighfar itu? Antara lain kita kenal istighfar itu adalah astaghfirullah atau astaghfirullahal azim. Itu lafaz istighfar. Astaghfirullahal azim artinya aku meminta ampun kepada Allah yang Maha Agung. Itu artinya Astaghfirullahalazim, aku minta ampun kepada Allah yang Maha Agung. Ada lagi contohnya istighfar itu, Allahummaghfirli. Ya Allah, ampuni ulun. Istighfar jua ngarannya. Ada lagi, Rabbighfirli. Wahai Tuhanku, ampuni ulun. Nah, itu istighfar jua. Ada lagi, Allahumma ja'alni minal mustaghfirin. Ya Allah, jadikanlah aku tergolong orang-orang yang minta ampun kepada Engkau. Istighfar jua. Atau lagi, Allahumma ja'al dzambi dzamban maghfura. Ya Allah, jadikanlah dosaku dosa yang diampuni. Istighfar jua ngarannya. Banyak contoh-contoh istighfar itu. Namun bagi orang yang hatinya khusyuk, bagi orang yang hatinya hadir, istighfar yang paling baik dipakai adalah astaghfirullahalazim itu. Kalau kita nih hati kita khusyuk, hati kita sadar, hati kita hadir, yang paling baik astaghfirullahalazim. Aku minta ampun kepada Allah yang Maha Agung. Itu yang paling baik. Tapi kalau hati kita lalai kepada Allah, hati kita lupa kepada Allah, hati kita mikirkan masalah-masalah dunia, tapi kita handak baistighfar, yang paling baik dibaca adalah Allahummaghfirli atau Rabbighfirli. Umpamanya kaya apa? Di pelatar duduk kamarian batasbih, mata kakartak nah. Ini nang cucuk, Rabbighfirli, Rabbighfirli. Jangan astaghfirullah dibaca. Kanapa? Karena hati banyak kada ingatnya. Kalau di pasahapan duduk menghadap kiblat, pakaian putih itu bagus, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Bahkan ada pendapat ulama yang mengatakan kalau hati kita kada sadar, kita mengucap astaghfirullah makruh. Kalau hati kita tidak hadir, hati kita lupa kepada Allah, hati kita lupa bahwa yang kita ucapkan itu ada permohonan ampun, di muntung aja astaghfirullah, ada yang mengatakan itu makruh. Lebih baik Rabbighfirli aja. Rabbighfirli. Artinya ampuni ulun. Para muhibbin rahimakumullah. Macam-macam yang didapat keuntungan daripada orang yang beristighfar. Pertama, ghafarallahu dzunubahu. Allah ampuni dosa-dosanya. Yang kedua, ja'alallahu lahu min kulli dhaiqin makhraja. Allah jadikan baginya jalan keluar dari segala kesempitan. Wa min kulli hammin faraja. Orang-orang yang sedih, orang-orang yang susah akan digantikan Allah dengan kegembiraan. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Allah berikan dia rezeki yang tak terduga. Wa radiya anhu, Allah ridha daripadanya. Wa ajral barakah fi amwalihi wa ahlihi, Allah alirkan barakah pada hartanya dan keluarganya. Wa amanahu mimma yakhaf, dan Allah amankan dia dari yang ia takutkan. Itu istighfar. Seseorang datang kepada Hasanul Basri, "Wahai Imam, ulun ini hidup susah. Kaya apa supaya lapang, supaya murah rezeki?" Jawaban Hasan Basri apa? "Istaghfirillah." Ikam istighfar. Artinya banyaki istighfar. Niscaya rezeki kamu akan dimudahkan oleh Allah. Ada saikung datang lagi, "Wahai Hasan Basri, itu kebun ulun, pahumaan ulun kelihatannya bisa kada mangatam tahun ini, rusak." Ujar Hasan Basri, "Istaghfirillah." Ikam banyaki istighfar, akan digantikan Allah yang lebih baik daripada itu. Ada lagi datang kepada Hasan Basri seorang laki-laki yang mengadukan tentang kada punya keturunan. "Wahai Hasan Basri, ulun sudah berapa tahun kawin kada punya anak." Apa yang baik amalannya? Istaghfirillah, banyaki istighfar kepada Allah. Nah, jadi istighfarnya merupakan kunci daripada segala yang kita perlukan di dalam dunia maupun di akhirat. Para muhibbin rahimakumullah. Nah, setelah kita mengetahui yang demikian istighfar tadi, Lalu bagaimana caranya supaya istighfar itu mendapatkan hasil yang tersebut tadi? Syarat-syaratnya, tata cara-tata caranya istighfar itu supaya bermanfaat. Al-Imamul Qurtubi mengatakan, "Al-istighfarul matlub huwa alladhi yahullu uqdatal israr wa yuthbitu ma'nahu fil qalbi la talaffuz bil lisan faqat." Istighfar yang dituntut itu, istighfar yang kita diperintahkan Allah itu, istighfar yang bermanfaat kepada kita, istighfar yang bisa menghapuskan dosa, itu istighfar yang melepaskan ikatan mengekali dosa dan menetapkan maknanya di dalam hati. Artinya, kalau kita masih berbuat dosa, tapi mulut kita membaca istighfar, itu kada akan berguna. Kada akan berguna. Istighfar itu berguna, bermanfaat seperti tadi, di mana kita sudah menghentikan perbuatan maksiat itu. Contohnya nang nyaman, laki-laki kada boleh makai emas. Kada boleh kan? Haram. Inya bautas amas. Nah, selama dia masih bautas amas, atau dalam hatinya ada masih keinginan bautas amas, itu ngarannya dia mengekali. Nah, orang seperti ini kalau mengucap "Astagfirullahalazim, astagfirullah," itu sia-sia. Kenapa? Karena minta ampun kepada Allah sedangkan dirinya masih dalam dosa. Nah, lepas dahulu segala macam kemaksiatan. Sesalkan dulu segala macam kemaksiatan, hanyar astagfirullahalazim. Nah, istighfar macam ini nang dituntut Allah, nang memberi manfaat yang banyak kepada kita tadi. Fa amma man qala astaghfirullah bilisanihi wa qalbuhu musirrun ala ma'siyatih, fastighfaruhu dzalik yahtaj ila istighfar wa saghiratuhu lahiqatun bil kabair. Adapun orang yang mulutnya mengata astaghfirullahalazim, mulutnya mengata rabbighfirli, Allahummaghfirli umpamanya, sedangkan hatinya masih kekal atas satu maksiat, sedangkan hatinya masih ada keinginan untuk berbuat maksiat, maka istighfar seperti itu memerlukan kepada istighfar yang lain lagi. Dan itu membuat dosa kecil menjadi besar ngarannya. Maulu-ulu lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa saghiratuhu lahiqatun bil kabair, dan dosa kecilnya itu menjadi dosa besar. Nah, makanya hati-hati orang nang masih melakukan riba, orang yang masih suka melakukan praktik babunga-bunga, baistighfar, minta ampun kepada Allah, tapi duit masih bajalan nang riba-riba nitu, kaya apa? Jakanya ampih sudah melakukan itu, nah, hanya istighfar, nah, itu nang mantap. Kalau masih duit basimpan di situ, baandak 1000 kali istighfar kadada gunanya, bahkan menjadi lebih besar lagi dosanya. Minta ampun tapi masih, minta ampun tapi masih melakukan maksiat. Qala ba'duhum, berkata sebagian ulama, innal insanal mukibba 'ala zulmi harisun alaih. Al insanul mukib 'ala zalim al harisu alaih la yaqla'u wa subhatu biyadihi za'iman annahu yastaghfirullah min dzambih wa dzalika istihza'un billah wa istikhfafun bihi ta'ala. Manusia yang mengekali atas satu kezaliman. Orang ini masih suka berbuat kezaliman-kezaliman. Dalam hatinya kadada lagi niat, i'tikad, keinginan untuk berhenti. Belum ada. Dalam hati belum ada niat untuk berhenti berbuat kejahatan. Tasbih di tangannya, mengucap astagfirullah. Dia menyangka bahwa dia minta ampun kepada Allah. Nah, yang demikian itu adalah istihza billah wastikhfafun bihi, itu meulu-ulu dan meremehkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi itulah Istighfar yang dituntut oleh Allah. Istighfar yang mendatangkan berbagai macam kebajikan kepada kita. Apabila istighfar itu disertai dengan penyesalan dosa dan berhenti melakukan perbuatan dosa itu. Kalau sudah kita menyesal melakukan dosa, sudah berhenti melakukan dosa, istighfar kepada Allah walau sekali cukup. Karena Allah kada menentukan 10 kali, kadada. Tsummastaghfartani, kemudian kau minta ampun kepadaku, sekali kah, dua kali kah, kada jadi masalah. Ghafartu dzalik, aku ampuni bagi engkau. Walaupun kita istighfar sangat banyak, tapi kita masih menyimpan dalam hati suka kepada yang dilarang Allah, suka kepada maksiat, istighfar yang banyak di mulut itu tidak akan berguna, bahkan menambah bahaya dan mudarat kepada kita. Nah, selanjutnya sesudah surah Nuh ini disambung dengan suratul Jin. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. لا إله إلا الله، نستغفر الله. لا إله إلا الله، نستغفر الله. لا إله إلا الله، نستغفر الله. لا إله إلا الله، ونتوب إلى الله. لا إله إلا الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فيا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه.